英語のことわざで一番好きな、一番いいことわざですね。Yeah. To kill two birds with one stone. Quick question to Australia. Do you use this phrase in Australia? Have you got an Australian version? Like two koalas, one boomerang? Two kangaroos? Two kangaroos, one One boomerang. あ、ブーメランって言ったのね。ひどい。ひどい。やだ。でもなんでさ、鳥がカンガルーになった瞬間にかわいそうって思うんだろうね。鳥だってかわいそうじゃないですかね。